kasih Tuhan untuk hadirat-Mu pada pagi hari ini. พระเจ้าเราต้องการพระองค์ Tuhan, kami membutuhkan Engkau. พระเจ้าเป็นความปรารถนาของเราทั้งหลาย Tuhan, Engkaulah harapan kami. ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นี่ Terima kasih Tuhan, Engkau hadir di tempat ini ya เรา Tuhan. สามารถสัมผัสพระองค์ได้ Kami dapat menikmati kasih-Mu ya เป็น Tuhan. ความชื่นชมยินดีที่เราได้เข้าเฝ้าพระองค์ร่วมกัน Merupakan sukacita bagi kami untuk datang bersama และเป็น Kepadamu. ความชื่นชมยินดีที่เราได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ Dan merupakan sukacita kami untuk memberikan penghormatan kepadamu ya Tuhan. พระเจ้าพระองค์จะต้องยิ่งใหญ่ขึ้น Tuhan, Engkau semakin besar แต่เราจะเล็กลง dan kami akan semakin และพระเจ้าจะยิ่งใหญ่ในจังหวัดนี้และในประเทศนี้ dan Tuhan Engkau akan semakin besar di kota ini, di negeri ini พ Tuhan. ระนามของพระองค์จะถูกยกขึ้นเหนือแผ่นดินนี้พระเจ้า Namamu akan diangkat, dilulukan di atas negeri ini. และเราอยากจะเห็นพระนามของพระองค์ได้รับการยกย่องและสรรเสริญพระ Dan เจ้า kami sungguh rindu ya Tuhan melihat namamu dimuliakan ya Tuhan dari เรา tempat จะ ini ya ร้อง Tuhan. เพลงสรรเสริญพระเจ้าตลอดเวลา Biar kami terus memuji namamu setiap เราจะ waktu. สรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ Kami akan memuji Engkau karena Engkau besar. เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระมหาราชาของเราทั้งหลาย Karena Engkaulah Raja segala พระ raja. องค์ผู้เดียวเท่านั้นที่พระนามของพระองค์ยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดินนี้พระเจ้า Hanya namamu lah ya Tuhan yang dimuliakan di negeri ini. เราขอขอบคุณพระองค์ Kami bersyukur ใน kepadamu พระนามของพระเยซูคริสต์ dalam nama Tuhan Yesus. เอเมน Amin. ให้เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าเลยไหมครับ Mari kita sama-sama เอเมน โอเคผมขอฝากความนำความคิดถึงที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่มายังพี่น้องทั้งหลายในเช้าวันนี้ Saya membawa salam dari jemaat kami di Chiang Mai kepada saudara. พี่น้องที่รักครับคริสตจักรที่จังหวัดเชียงคริสตจักรที่ผมดูแลกับคริสตจักรของท่านมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน Saudara, gereja yang saya gembalakan dan di gereja di tempat ini ada suatu hal yang sama. คือเราอยากจะเห็นการฟื้นฟูในประเทศไทยใช่ไหมครับ Kita sama-sama ingin melihat pemulihan di Thailand. Amin. และเพราะเหตุผลที่เราอยากจะเห็นการฟื้นฟูในประเทศไทยเราจึงไม่ได้คิดเฉพาะบทของตัวเอง Dan oleh sebab inilah kita tidak hanya memikirkan diri kita sendiri. ผมมีโอกาสคุยกับอาจารย์ออก้าแล้วก็อาจารย์โจฮันเนี่ยผมรู้ว่าคริสตจักรของท่านนั้นไม่ได้คิดถึงเฉพาะตัวเอง Saya ada kesempatan untuk berbicara dengan Pastor Olga dan Pastor เรา Johan อยาก dan จะให้ saya การ tahu ฟื้นฟูเกิดขึ้นในประเทศ gereja saudara tidak hanya memikirkan gereja sendiri tetapi ingin melihat pemulihan bagi bangsa เพราะ Thailand. ฉะนั้นเราจึงลงทุนสำหรับประเทศนี้ Untuk itulah kita menabur untuk bangsa ini. เอเมนไหมครับพี่น้อง Amin saudara. โอเคพี่น้องแต่กระบวนการที่เราจะไปสู่การฟื้นฟูนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่าย Tetapi langkah atau proses untuk menuju pemulihan itu bukan suatu hal yang mudah. เมื่อเราเห็นพระเจ้าทำงานยิ่งใหญ่เราสรรเสริญพระเจ้า Ketika kita melihat pekerjaan Tuhan yang dahsyat, kita memuji Dia. แต่ในประสบการณ์ของเรามันไม่ได้มีความตื่นเต้นตลอดไปใช่ไหมครับพี่น้อง Tetapi dalam pengalaman kita tidak setiap waktu kita merasakan yang dahsyat-dahsyat ini. บางครั้งมีความเงียบ Kadang-kadang ada waktunya kita harus ada waktunya diam. แต่ในขณะที่เรามีความเงียบเราคิดอะไรอยู่ Ketika ada waktu hening ini apa yang kita pikirkan? พี่น้องครับในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่คริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ที่ผมดูแลนั้นพบกับความตื่นเต้นสิ่งหนึ่ง Saudara, di tahun yang lalu merupakan tahun di mana gereja kami Act of Church di Chiang Mai mengalami hal yang dahsyat. ผมได้ก่อตั้งคริสตจักรแห่งนี้มา18 ปี Gereja ini sudah berdiri 18 tahun. และตลอด18 ปีนั้นเป็น18 ปีที่ยากลำบาก Dan sepanjang 18 tahun ini adalah 18 tahun yang sulit. และผมคิดว่าพวกเราก็ท่านที่นี่ก็มีประสบการณ์เช่นนั้นด้วย Dan saya percaya juga saudara di sini mungkin ada pengalaman yang sama. คือเราต้องย้ายที่ตลอด Kita harus selalu pindah-pindah tempat, saudara. เพราะปีก่อนที่ผมมาเราอยู่ที่ปทุมวัน Princess ใช่ไหม Karena tahun lalu saya masih ingat kita masih di Patumban Princess. และปีนี้เราก็มาอยู่ที่นี่ Dan tahun ini sudah di ผมไม่รู้ Novotel. ปีหน้าเราอยู่ที่ไหน Saya tidak tahu tahun depan bagaimana. พี่น้องครับผมก็แบบเดียวกัน Kami juga sama di Chiang Mai. เพราะว่าที่เราแม้เราไม่ได้ย้ายที่แต่ทุกวันเสาร์เนี่ยเราจะต้องมาจัดสถานที่ Meskipun kita tidak pindah-pindah tempat, tetapi setiap hari Sabtu kita harus mengatur tempat. เรามีความจำกัดมากพี่น้อง Kita ada limitation, ada keterbatasan. แต่ปีที่ผ่านมาเราได้สร้างโบสถ์สำเร็จ Tetapi tahun lalu kami berhasil membangun gereja. เราขอบคุณพระเจ้า Saya bersyukur kepada Tuhan. แต่เบื้องหลังของการที่เรามาสู่จุดนี้ได้เนี่ยเราต้องรอคอยพระเจ้า Tetapi latar belakang sebelum kita mencapai titik ini, kami harus menunggu Tuhan. แล้วหลายอย่างที่คริสตจักรที่ผมดูแลนั้นและที่สิ่งที่เราทำในจังหวัดเชียงใหม่นั้นมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าอวยพรอย่างยิ่ง Dan banyak hal yang kami lakukan di Chiang Mai itu kami mendapat berkat dari Tuhan. เมื่อผมเริ่มคริสตจักรพันธกิจนั้นผมเห็นถึงสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือมีความแตกแยกเกิดขึ้นถ้ามีความแตกแยกเกิดขึ้นในคริสตจักรต่างๆ
Ketika saya mulai gereja Act of Church, saya melihat satu masalah di Chiang Mai, yaitu gereja-gereja di Chiang Mai itu saling pecah belah. เมื่อเรามองข้างนอกเราอาจจะมองไม่เห็น Ketika kalau kita lihat dari luar, kita tidak melihat, แต่ต่างคนต่างอยู่ tetapi masing-masing hidup sendiri-sendiri. แต่ผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อผมเริ่มคริสตจักรนั้นพระเจ้าให้ผมทำสิ่งหนึงก็คือรวบรวมคริสตจักรต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่มารวมกันนมัสการพระเจ้าด้วยกัน Namun saya bersyukur kepada Tuhan, Tuhan menaruh di hati saya untuk saya mengumpulkan, menyatukan gereja-gereja di Chiang Mai untuk bersatu เพราะเรารู้ว่า bersama-sama. เราที่เป็นคริสเตียนนั้นเราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณ Karena kita tahu kita sebagai orang Kristen kita sedang berperang di alam roh. เพราะฉะนั้นซาตานไม่ต้องการให้เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน Tentu iblis tidak ingin kita bersatu. ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอนุญาตให้ผมได้รวมศิษยาภิบาลและคริสตจักรต่างๆมานมัสการพระเจ้าด้วยกัน Saya bersyukur Tuhan berikan kesempatan untuk saya mengumpulkan para gembala-gembala gereja untuk sama-sama berkumpul. ปีละครั้งเราได้รวมคริสตจักรเราได้รวมคริสเตียนในจังหวัดเชียงใหม่มานมัสการพระเจ้าด้วยกันปีละ1 ครั้ง Setahun sekali kita adakan sama-sama orang Kristen Chiang Mai untuk berkumpul memuji Tuhan. เราใช้ห้องประชุมมช.ซึ่งจุประมาณ5,000 คนที่นั่น Kita menggunakan meeting room di Chiang Mai University yang dapat memuat 5.000 orang. แต่2 ปีที่ผ่านมาพระเจ้าบอกให้เราออกจากห้องประชุมแล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์กลางของจังหวัดเชียงใหม่คือกลางเมืองที่ประตูเมือง Tetapi 2 tahun yang lalu Tuhan berbicara kepada saya untuk keluar dari meeting room itu, tapi kita berkumpul di tengah-tengah kota Chiang Mai, yaitu di pintu gerbang kota Chiang Mai. และปีที่ผ่านมานั้นเรามีคนประมาณสัก 3,000 คนมานมัสการพระเจ้าด้วยกันไม่ใช่จากโบสถ์เดียวนะครับพี่น้องแต่จากโบสถ์ส่วนโบสถ์เกือบทั้งหมดในจังหวัดเชียงใหม่ Tetapi tahun lalu kita adakan KKR dan 3.000 orang datang bersama-sama, bukan dari satu gereja, tetapi dari berbagai และ gereja ใน sama-sama พฤศจิ datang. กายนปีนี้เราก็จะทำอีกครั้งหนึ่ง Dan di November tahun ini kita akan adakan lagi. เราทำสงครามฝ่ายวิญญาณพี่น้อง Kita sedang melakukan peperangan rohani. และการนมัสการเป็นเหมือนกับอาวุธที่สำคัญในการต่อสู้ทะลุทะลวงเข้าไปในอาณาจักรของความมืด Dan penyembahan inilah yang merupakan senjata untuk kita masuk menembus dunia gelap ini. เราเห็นว่าการนมัสการสำคัญอย่างยิ่ง Kita sungguh harus mengakui bahwa penyembahan itu penting. เรารู้ว่าการอธิษฐานสำคัญ Kita tahu doa penting. เพราะฉะนั้นเราจึงรวมกัน Untuk itu kita satukan. เพราะฉะนั้นนมัสการจึงสำคัญ Untuk itu penyembahan penting, saudara. การอธิษฐานสำคัญ Dan doa juga penting. การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสำคัญ Menjadi satu juga penting. เมื่อเราเห็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นเราขอบคุณพระเจ้าใช่หรือเปล่า Ketika kita melihat hal yang dahsyat kita bersyukur. Amin, saudara. แต่ไม่ใช่ความตื่นเต้นที่มีอยู่ในชีวิตของเราเสมอไปจริงไหม Tetapi kedahsyatan tidak selalu, tidak setiap hari ada terjadi di hidup วัน kita. นี้ผมอยากจะพาพวกเราไปหาชายคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้อย่างมาก Untuk itu hari ini saya ingin kita sama-sama melihat seorang laki-laki yang Tuhan pakai secara ทั้ dahsyat. งการฟื้นฟูแล้วก็การพลิกฟื้นมายังโลกนี้ Yang membawa pemulihan dan transformasi terjadi di คน bumi นั้น ini. คือเปาโล Dia adalah Paulus. เมื่อเราศึกษาชีวิตของเปาโลจะเห็นว่าเปาโลเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่นำการฟื้นฟูเข้ามาอย่างโลกนี้ Ketika kita belajar dari hidup Paulus, kita tahu Paulus peranannya penting sekali dalam membawa pemulihan bagi dunia. พระเจ้าได้เตรียมชีวิตเปาโลในหลายๆด้าน Tuhan menyiapkan hidup Paulus dari berbagai hal. แล้วเราจะได้เห็นว่าเมื่ออ่านพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยเราจะเห็นถึงการเตรียมตัวที่อาจารย์เปาโลต้องผ่านอย่างยากลำบาก Dan kalau kita baca perjanjian baru, kita lihat proses kehidupan Paulus yang sangat berat. และเกี่ยวกับการเตรียมตัวนั้นผมค้นพบอันหนึ่งว่าการที่เราจะทำให้เกิดการฟื้นฟูนั้นชีวิตส่วนตัวของเรากับพระเจ้าสำคัญอย่างยิ่ง Dan dalam proses pemulihan itu kita lihat di sini bahwa hidup pribadi kita bersama Tuhan ini harus benar. การโตฝ่ายวิญญาณเป็นองค์ประกอบสำคัญที่รองรับการฟื้นฟูของพระเจ้า Pertumbuhan rohani penting dalam kita proses kita pemulihan berjalan bersama Tuhan. 10 ปีที่ผ่านมาพระเจ้าให้นิมิตกับคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่แล้วเราได้นิมิตอันนี้มาเป็นสิ่งที่เราจำไว้ในคริสตจักร 10 tahun yang lalu Tuhan memberikan visi kepada gereja kami di Chiang Mai dan visi inilah yang kami pegang selalu. ตอนแรกเราไม่ค่อยเข้าใจ Awalnya kami tidak terlalu mengerti, แต่เวลาผ่านไปเราเข้าใจ tetapi berjalannya waktu kami pun นิ mengerti. มิตของเราคือ Visi kami adalah แผ่นดินพระคริสต์ tanah Kristus เปลี่ยนแปลงชีวิต mengubahkan hidup พลิกฟื้นชุมชน dan transformasi. การที่เราจะมีการพลิกฟื้นชุมชนได้เราต้องพบแผ่นดินของพระคริสต์ก่อน Supaya transformasi terjadi, kita harus temukan dulu tanah Kristus itu. แต่เมื่อพบแผ่นดินพระคริสต์แล้วเราจะต้อง
มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราด้วย Tetapi untuk menuju tanah perjanjian itu kita harus berubah. Hidup kita juga harus berubah. หลายครั้งเรากระโดดเข้าไปสู่การฟื้นฟูแต่ชีวิตของเราไม่เปลี่ยนแปลง Seringkali kita melompat menuju pemulihan, tetapi hidup kita belum berubah. ไม่มีประโยชน์ Tidak ada gunanya, saudara. เราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิต Hidup kita harus berubah terlebih เพ dahulu. ราะฉะนั้นผมจึงรู้ว่าการโตฝ่ายวิญญาณนั้นจึงเป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิตคริสเตียนทุกคน Maka saya tahu bahwa pertumbuhan rohani, kedewasaan rohani inilah yang merupakan tujuan dari hidup Kristen kita อาจารย์ juga. เปาโลผ่านการทดสอบการเตรียมตัวเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูจึงอยู่ตลอดไป Paulus mengalami proses pencobaan, persiapan sehingga pemulihan selalu ada di hidupnya. และวันนี้ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือพระเจ้าเตรียมสิ่งนี้สำหรับอาจารย์เปาโลคือเขารอคอยพระเจ้า Dan hari ini yang ingin saya katakan kepada saudara adalah dalam proses hidup Paulus, Paulus selalu menanti-nantikan Tuhan. การรอคอยเป็นประสบการณ์ของคนของพระเจ้า Penantian itu adalah pengalaman dari orang-orang yang percaya และ Tuhan. การรอคอยเป็นสิ่งที่น่าเบื่ออย่างยิ่ง Karena menunggu itu adalah hal yang membosankan. ถ้าเราเป็นคนที่มีของประทาน Kalau kita ada karunia, ถ้าเราเป็นคนอยากจะพบกับความสำเร็จ kalau kita ingin mengalami kesuksesan, งานการรอคอยเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดพี่น้องครับ menunggu itu adalah hal yang sangat membosankan. ผมรอ 18 ปี Saya menunggu 18 tahun กว่าจะได้อาคารที่พระเจ้าให้กับเรา sebelum mendapatkan gedung และ gereja. หลายครั้งการรอคอยเป็นสิ่งที่เราสับสนมากในชีวิตการรับใช้พระเจ้า Seringkali menunggu ini membuat kita menjadi bingung dalam proses perjalanan bersama Tuhan. หลายครั้งที่พระเจ้าต้องการให้เราเลื่อนขั้นจากขั้นที่1ไปสู่ขั้นที่2 Seringkali kalau Tuhan ingin kita naik dari level 1 ke level berikutnya, แต่พระเจ้าไม่บอกว่าเมื่อไหร่ tetapi Tuhan tidak bicara kepada kita kapan. ยากหรือเปล่าพี่น้อง Apakah ini sulit, saudara? Sangat membosankan. สิ่งที่ผมค้นพบกับพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องการรอคอยคือ Satu hal yang saya temukan dari Tuhan soal menunggu adalah ถ้าพระเจ้าต้องการที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นพระเจ้าจะส่งคนของพระเจ้าออกไปข้างนอกและให้รอคอย kalau Tuhan ingin membuat sesuatu yang berdampak atau dahsyat, Tuhan akan mengirimkan orangnya untuk keluar dan menunggu. การรอคอยเป็นวิธีการที่พระเจ้าชอบใช้ในการเตรียมคนของพระเจ้า Menunggu ini adalah cara yang Tuhan sering pakai untuk memproses, untuk menyiapkan seseorang. ผมจะนำพวกเรากลับไปที่พระคัมภีร์ Saya ingin kita kembali ke Alkitab. พูดถึงเรื่องการรอคอยในพระคัมภีร์ Kalau kita bicara menunggu di Alkitab, พี่น้องรู้ไหมครับงานที่ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์เดิมอันหนึ่งก็คือว่าปลดปล่อยคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์เข้าไปสู่คานาอัน satu perkara besar yang pernah terjadi dan dituliskan di Alkitab adalah ketika Israel dilepaskan dari Mesir dan menuju ke Kanaan. คนที่ทำงานชิ้นนี้คือใครพี่น้อง Siapa yang bekerja di balik pekerjaan ini? โมเสส Musa. พี่น้องครับใช่เราดูเมื่อเราศึกษาชีวิตของโมเสสแล้วพบการอัศจรรย์อย่างมากต่อหน้าฟาโรห์หรือเปิดน้ำทะเลแดงให้เปิดออกเพื่อคนอิสราเอลจะสามารถผ่านไปได้ Kalau kita lihat perjalanan hidup Musa, kita melihat hal-hal ajaib mujizat terjadi di hidup Musa. Dia bikin mujizat di depan Firaun dan dia membelah laut dan lain-lain. เป็นงานที่ยิ่งใหญ่และตื่นเต้นใช่ไหมครับพี่น้องครับ Merupakan perkara yang dahsyat dan sangat dahsyat. แต่พี่น้องรู้เปล่าว่าโมเสสรอคอยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีก่อนที่จะเป็นผู้นำ Saudara tahu, Musa harus dipersiapkan di padang gurun selama 40 tahun sebelum dia naik menjadi pemimpin. 40 ปีที่โมเสสเลี้ยงแกะอยู่ที่แรบมีเดียนที่เชิงเขาซีนาย 40 tahun Musa harus menggembalakan domba-dombanya di Midian. และเมื่ออายุ 80 ปีโมเสสจึงจะพบกับพระเจ้าในสภาพของพุ่มไม้ที่ติดไฟแต่ไม่มอดไป Dan ketika Musa berumur 80 tahun, barulah dia bertemu dengan Tuhan di semak-semak yang menyala. 80 ปีครับ 80 tahun. มีใครอายุมากกว่า 80 ปีบ้างในที่นี้ Ada di sini yang umurnya lebih dari 80 tahun, saudara? มีครับ Apakah ada? ไม่มี Tidak ada. โมเสส 80 ปีครับรอคอย Musa menunggu hingga 80 tahun. อีกคนหนึ่งดาวิด Seorang lagi, Daud. ช่วงที่ดาวิดได้ปกครองประเทศอิสราเอลดาวิดเป็นช่วงที่ดีที่สุดของประเทศอิสราเอลเป็นช่วงที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้น Masa di mana Daud memimpin bangsa Israel merupakan masa yang terbaik dari bangsa Israel. 40 ปีที่ดาวิดครองประเทศอิสราเอลนั้นเต็มไปด้วยพระพรอย่างมาก 40 tahun Daud bertahta atas Israel merupakan 40 tahun yang memberikan berkat bagi Israel. แต่หลายคนลืมไปว่าดาวิดรอคอย 13 ปีก่อนไปเป็นกษัตริย์ Tetapi banyak orang lupa bahwa Daud harus menunggu 13 tahun sebelum dia และ naik menjadi 13 ปี raja. นี้เป็น 13 ปีที่ดาวิดโดนซาอูลตามล้างตามฆ่าตลอดเวลา Dan 13 tahun ini adalah 13 tahun di mana Daud dikejar-kejar oleh Saul.
13 ปีครับ 13 tahun saudara พี่น้องครับเอลียา lalu Elia เอลียาเราได้เห็นประสบการณ์ที่เขาเผชิญกับสาวกของพระบาอัลเผชิญกับกษัตริย์อียิปต์แล้วก็กษัตริย์อาหับแล้วก็เผชิญกับนางเยเซเบลจนที่สุดได้รับ